Êlâo hĭn kâo lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê anak jih jang hlăm čar Dap Kngư. Anei hĭn sa mnơ̆ng hlăm klei Aê Diê. Kâo bi mni jăk Aê Diê lač jăk jih jang kâo mâo klei dưn hlăm blŭ Dê Mrâo, êlan mrâo anei. Snăn drei bi mni jăk Aê Diê, lač jih jang anak jih jang Dega drei, Jrai, Đê, Mnar, leh anăn djăp djuê ana, drei bi thâo klei anei. Snăn, drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp tui si klei drei mĭn. Ară anei hĭn, drei ƀuh klă mngač leh. Kâo bi mni jăk Aê Diê hlăm mâo klei ñu blŭ anei, hlăm êwa angĭn anei. Arăng lač pia, msĕ si Đê pia, dua đồn mgang. Sĭt drei đĭ deh, dua đồn mgang. Sa, dua dơ̆ng, blei hră mgang. Sĭt mâo Yuăn pia là bảo hiểm. Đa bảo hiểm y tế, bảo hiểm deh êdâo. Leh anăn djăp mta, ƀiădah mơ̆ng anăn, drei amâo mâo dưi klih ôh, leh truh drei mâo klei truh anăn yơh, drei srăng mâo klei dôk. Msĕ snăn. Anăn ară anei hĭn msĕ mơh, drei, klei dôk dơ̆ng, klei ƀơ̆ng huă, klei hdĭp anei, sĭt nik drei mĭn nanao klei anei. Ƀiădah drei amâo mâo mĭn ôh, truh ôh kơ klei anăn. Ơ jih jang phung găp djuê êpul, anak jih jang drei. Brei drei bi blei hĭ, msĕ si dôk mgang mơ̆ng Aê Diê. Hră mgang, čiăng drei mâo anăn čih hlăm hdruôm hră klei hdĭp hlŏng lar ñu. Phung ka mă tŭ, brei ñu mă tŭ. Phung mă tŭ leh, brei ñu mâo klei bi dôk. Sĭt brei ñu mâo anăn sĭt leh ka. Đa ngă ƀaptem, đa ka ngă ƀaptem. Brei drei mĭn kơ drei. Čiăng kơ mâo hră mgang. Čiăng kơ Aê Diê srăng phat kđi. Aê Diê phat kđi mơ̆ng anăn amâo dưi wah, leh jih jang drei mâo klei soh jhat. Snăn. Mơ̆ng anăn, drei srăng mâo klei hƀlŏk, msĕ si lu phung găp djuê êpul drei mâo klei hƀlŏk klei anei. Ih amâo blei ôh hră mgang, msĕ si đa hlăm êa drao, đa hlăm êa drao, mơ̆ng anăn ih lač nao čĭt tơmăč. Mơ̆ng anăn mâo klei truh kơ ih, thiâo ară anei ih amâo dưi thâo, leh anăn ih nao ƀă sang êa drao, ih lač čiăng anăn ih lač blei, ñu yuôm ih. Anei, hlăm mngăt êwa drei. Čiăng drei dưi mâo hlăm hră, hlăm mngăt êwa drei. Msĕ si pô. Čiăng Aê Diê dưi čih hlăm hdruôm hră klei hdĭp hlŏng lar anăn. Čiăng kơ Yang Mngăt Jăk ñu srăng tŭ ư drei. Drei mĭn drei lač, Yang Mngăt Jăk ñu tŭ ư drei. Hŏng Yang Mngăt Jăk ñu kđăm. Pô hưn ti Aê Diê Ama. Hŏng êrah Yêsu Krist ñu srăng kđăm. Drei srăng đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, pô bi mtlaih drei. Drei srăng mă tŭ jing pô bi mtlaih drei. Drei srăng jing anak čô ñu, jing ƀuôn sang ñu. Snăn. Anăn jing sa mta klei yuôm bhăn snăk. Snăn drei mơ̆ng, drei mĭn. Jih jang mnơ̆ng mnă drei. Tơdah drei jih klei hdĭp drei. Ti srăng nao. Ti srăng nao mnơ̆ng mnă drei. Amâodah arăng mă hĕ mngăt êwa ih tlam anei, mông anei. Leh anăn si ih srăng ngă. Nah, mông anăn srăng nao ti anôk phat kđi. Khua Yang srăng phat kđi. Ti anăp sum mtao kô̆ Aê Diê. Mông anăn bŏ klei êmut snăk. Tơdah drei mâo leh, drei mă tŭ leh, drei ngă djŏ tui si klei Aê Diê čiăng, drei nao mâo klei mơak. Khua Yang ñu mâo klei mơak, ñu dlăng drei mâo klei soh, leh anăn drei lui jih jang klei soh, drei mă tŭ anăn Khua Yang. Snăn tơdah drei mă tŭ anăn Aê Diê. Msĕ si klei ñu brei, hră tŭ ư anăn. Mơ̆ng Aê Diê Ama pô brei. Dơ̆ng mơ̆ng Yang Mngăt Jăk pô mĭn. Kơ Aê Diê mâo klei tŭ. Msĕ si găn Khua Yang Yêsu Krist. Snăn. Mông anăn, drei srăng mâo klei mơak, tơdah drei mâo ƀăng sĭt. hlăm klei tuôm hră klei hdĭp hlŏng lar ñu. Leh anăn hră anăn, klei tŭ ư anăn, drei mơ̆ng drei srăng mă. Ară anei lu drei knang kơ mnuih. Drei knang kơ mnuih, drei đăm knang kơ mnuih ôh. Ơ jih jang phung găp djuê, phung anak čư̆ čhiăng drei, đăm knang kơ mnuih ôh. Mơ̆ yơh. Đăm knang kơ mnuih ôh. Brei drei knang kơ Aê Diê. Ih knang kơ mnuih, tui si ñu klei ñu blŭ leh, ñu thâo djiê, leh anăn thâo rai, leh anăn thâo luč. Mơ̆ yơh. Ƀiădah ih knang kơ Aê Diê Yêhôwa. Snăn. Anăn hĭn drei đăo kơ Aê Diê, đăo klei myang. Đăo hlăm Aê Diê drei. Drei sa ai hŏng Khua Yang Aê Diê. Drei sa ai hŏng Khua Yang Yêsu Krist. Leh anăn msĕ si ênuk phŭn dô dih, pô mâo klei mdrŏng sah lu hĭn. Ƀiădah mông anăn, sa Yuăn pia tích tắc, phiâo rô rit, msĕ si Y-Yôp, ñu luč jih knam mtam ñu. Ñu luč jih knam mtam ñu, leh anăn tăm ih anak ñu ăt djiê mơh. Snăn drei ƀuh anăn kơ klei ênguôt thâo dih. Ƀiădah ñu tnăm Aê Diê, ñu mâo klei mơak. Amĭ kâo kkiêng kâo mlŭn, ƀiădah kâo wĭt mlŭn. Anăn yơh. Anăn yơh, Y-Yôp ñu dưi hŏng Satan, ñu dưi hŏng yang jhat. Ară hĭn yang jhat ñu dôk mplư phung đăo drei lu snăk, ñu mâo ƀiă ôh. Ƀiădah ơ jih jang phung ka mă tŭ, brei srăng mă tŭ anăn Khua Yang đăo sĭt nik. Leh anăn Khua Yang Aê Diê srăng ngă brei hră kơ diih. Aê Diê yơh mjing brei hră kơ diih. Hră klei arăng mgang hĭ. Huĭdah drei jih hĭ klei hdĭp drei. Drei mâo dưi thâo sĕ klei phiâo rô rit. Mông anăn tăm yơh. Mông anăn drei srăng ênguôt kơ mngăt drei. Ară hĭn jih jang drei mâo hră mgang mơ̆ng êa drao, mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng knŭk kna, ƀiădah hră êdeh dâo, drei mâo hră mgang, msĕ si ƀuh yơh. Ƀiădah ih nao arăng thâo anăn, ƀiădah ih mâo klei truh hlăm lăn klông, arăng dlăng ih mâo hră mgang, arăng kăn đru brei. Tơdah pô anăn amâo hră arăng mgang ôh, mâo klei truh arăng amâo đru brei ôh. Arăng amâo đru brei ôh. Ară anei msĕ mơh drei. Tơdah drei jih klei hdĭp drei, drei mâo leh Khua Yang Yêsu Krist. Drei mâo leh hră mgang leh. Aê Diê jih leh hlăm hdruôm hră ñu. Aê Diê brei leh kơ drei. Mâo Aê Diê dôk, mâo Aê Diê jăk, mâo Aê Diê, ñu kđăm leh hŏng yang ngă jăk ñu. Drei mâo leh klei mâo thâo, mngăt drei mâo klei ôh. Ară hĭn jih jang drei thâo. Mâo mngăt. Ƀiădah drei amâo lŏ kơ mngăt drei. Ƀiădah drei lŏ kơ dôk mdê. Ênŭn nah, tơdah hruê sabat, drei mâo nao kƀĭn, tơdah hruê tlâo, drei mâo pioh mmông wah lač. Tăp năng drei huă asei, tăp năng drei nao tinei, tăp năng drei wơr bĭt klei wah lač. Tăp năng drei pĭt đĭ, mlam arăng srăng mă hĭ mngăt ih. Ih lŏ mâo mơh klei bi mtlaih, mơ̆ng yang jhat srăng mă tŭ ih. Mbĭt hŏng Aê Diê mâo pơr pui. Anăn yơh, brei drei hơăi pioh mmông nanao, wah lač nanao. Khua Yang tui si Pôl lač, wah lač amâo mdei. Têsalônik ñu blŭ lač. Snăn ară hĭn, hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 16, êlan 26 anăn. Drei amâo dưi djă ba sa mta mnơ̆ng ôh. Anăn. Klei anei. Knŏng drei nao, drei mâo leh, djăp mta leh, drei knang kơ ñu, drei myơr kơ ñu, tơdah drei mâo dôk dô, ya lăn, ya mta bruă drei ngă. Brei ih hdơr anei. Ih đăm mĭn ôh, msĕ si ênuk klei knhăk, klei knhâo anei. Kâo lač kơ jih jang phung găp djuê. Ơ phung anak čô, phung djuê ana drei. Snăn. Drei đăm mĭn ôh kơ dôk anăn. Brei drei mĭn kơ mngăt drei. Brei drei mĭn kơ klei hdĭp nanao hlŏng lar, hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê ti dlông. Ñu pioh kơ drei, ñu pioh kơ hlei pô gưt asăp ñu, ñu pioh kơ hlei hriê mpŭ kơ ñu. Snăn. Kâo lač kơ jih jang phung anak čô, phung amiêt awa, phung mah jiăng, dôk hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei hdĭp anei. Brei drei pioh mmông drei pioh wah lač lu ƀiă. Brei drei wah lač nanao. Ih đăm dlăng đa phim ti êngao. drei đọc phim Khua Yang. Drei dlăng hriăm klei Aê Diê blŭ. Dlăng phim hlăm klei Aê Diê blŭ. Đa phim ta yua kơ, đa phim dôk anei phung dih dih. Klei ih ruah tui si klei blŭ, klei blŭ. Mông anăn phiâo rĭt. Ih arăng hĭn COVID-19, phiâo rĭt ñu ƀơ̆ng kơ ih. Ih djiê. Mngăt ih tui ñu dôk. Điện thoại ih, asei mlei ih đăo, brei điện thoại ih đăo mơh. Asei mlei ih đăo, leh anăn ya tŭ dô pưk sang ih, tivi ih ăt đăo mơh. Drei đăo jih, drei knang Aê Diê, drei knang Yang, drei đăm ngă ôh. Sa čô, dôk, drei sa čô klă blŭ, drei blŭ, dôk anăn amâo djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê. Anăn jing kbiă mơ̆ng Satan, klei mplư, lu mnêč, lu êlan, ñu čiăng bi kmhal mbĭt hŏng ñu. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êa na, hlăm klei kâo blŭ anei, hlăm jưh dăp anăn. Lač jăk kơ jih jang dôk hmư̆. Amen.